Ngintip-ngintip kucingnya kakak, ngintip-ngintip. Emang yang hitam itu kucingnya kakak? Aku cuma lihat. Ya belek, ya dua. Dah. Kok beleknya dilihat-lihat, mau diapain, mau dibersihin apa? Enggak. Biasanya dibersihin. Ini anaknya Pram yang lagi itu tuh, yang lagi makan ya kan? Namanya? Anakku. Oh, namanya siapa? Sally. Bukan Marin. Oh iya, Marin. Yang Aku namanya aku Marin. Marinku yang lagi tidur ini tak angkuh. kok punya Tata Morin, punya Pram Morin juga. Morin semua namanya. Ini keras. Kasih kucing, Dek. Ah, kenyang paling kucingnya. Itu enggak. Tuh. Masih mau ya? Jangan dibersihin ya, Pram. Kotor. Yo. Mau diapain lo? Orang nggak mau. Ah, dicakar lo, Pram. Ini aku mau bawa di kita. Wala. Di tandingnya itu. Enggak nyakal loh. Itu nyakar-nyakar. Ajak mainan. Sakit enggak?